Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan a Mario at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat ko atenglen ti biyag ti asawak, gapo ta ay ayatek unay, kat jak kayat nga umadayo kanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mario. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Talaga ka din nga ipilit mo ti kayat mo, ha? Apay ka di andinak maawatan, Mario. Gapo ta ara-aramidam ti amin na saan ko akayat. Anya nga ro ti kayat mo nga aramidag. Surutak latan ti kayat mo, nga uray sa anak mat anaragsak. No ay ayatin nak. Aramidam dagiti kayat ko. Anya pa lang ti sapulam kanyak. Maipaay ko mat ti amin ken ka. Ngam, apay akayat mo pa lang ti agabroad. Tapno may apply ko matlaang ti inadal ko. Saan kat nga agbalinak laang nga housewife? Uray housewife ka laeng, ta maipaay ko mat amin na kayat mo. Pasensya kan, Mario. Ngam ituloy ko ti panagabroad ko. Sana bale tawan pa'y mat anak ta. No ituloy mo ti agabroad. Kayat asawon day ta, amakisina kan kanyak. Kat di nak to mababalaw no makabiro kak iti kasukat mo. Kat iyawid ko diti balay. Sige, makaammo ka. Adakan ka no day ta ti pagragsakan. No kasta, pinatuloy ni Mariel tinagabrod. Wen mama, Kayat asawan day ta, anapat patag ti arapaap na ngam iti sika. nasakit tinakam ko. Maitad ko mat ti amin nakasapulan na. Ngam saan pala nga umdas, kaya't nakpala apanawan. Kat, anya ti planom ita. Makaamuni ti biyag na mama. Isang pet ko dito balay ni Christy. Anya? Ay ayatem ka di ni Christy? Dakkel ti panaggusto ni Christy kanyak mama. Patya ka masursurok tong ayaten. No siya kamaysa. Saan mo nga aramidan ti kasta? Urayam latan ti isa sang pet ti asawam. Nagtangkan mat ti ulo na. Isa makaamuni ti biyag na. Saan mo to nga taapagbabaw yan day ta? A desisyon mo? No kasta, talaga a pinanawan na kan ni Mariel? Wen, ket, aday jayakan ka numayat ka. Oh, anya day ta, Mario? Kaya't ko asikan ti agbalin arena iti balay ko. Tangay pinanawan na ko ni Maria. Ang paiso, Mario? Apay, saan mo ka di akayat? Kayat ko launay. Amumat na nabayagan nga gusto akan ka. Uray agbalinak akabit, kat ayos laang kanyak. No kasta nga ron. Irubwat mo amin na nagamit mo, ta agawit kanton iti balay. Manang Doria, kaya't ko nga idulin mo amin na gamit ni Mariel. Ipan mo amin iti bodega. Agrama nagti picture mi, hindi nagkasar kami. Ha? Apay ngay, sir. Gaputa isang pet ko ni Christy dito balay iti mabiit. Apay ngay, sir. Amo ka din ni Ma'am Mariel nga isang put mo ni Christy. Awan pabasulan na. Imbagak mo't ano patuloyan na ti agabroad kat di nakpabasulan na makabiro ka kiti kasukat na. Anya ngay tinsungbat na itiday tangay bagayaw, sir. Alda ka no kanyak. Makaamuak ka no. No iso ti pakaragsakak. Sigurado kayo ka din itiday ta a desisyon nyo, sir. Sigurado akon manang. Iso nga aramida mo ti ibagbagak nga aramida. Ala ang arod, sir. No iso ti kunayo. Ita, taadda akong diti balay mo, Mario. Aramidak ti amin. Tapno saan kang agbabawi anang iyawid kanyak. Pagserbian ka. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Agyaman ako na, Christy. Agyaman na kiti nalaos sa panagayat mo kanyak. Sapay la ko ma. Tamasursuro nakmatan nga ayatan. Katlipata mo day siya ang Mariel. Pangasim. Saan ta ko man napagsaritaan ni Mariel? Sorry, Mario.
Pasensya ka la kuman. No saan mo akayat na pagsaritaan ta ni Mariel? O di sige, saan kon adakdakamatan? Saan mo akayat ang mapagsaritaan ta ni Mariel? Ngam profile na matikit kita am. Ha? Anda ka ba't gaya minti malikod ak, Alex? Jak nasiputan ti asidag mo. Gapo, ta nakakonsentrate ka iti ladawan ni Mariel. Jak man na mo. Kagurak ni Mariel. Hanggang kailiw ko matunay. Kasla jak may turad na sana makita tiladawan na iti Facebook iti may sangal daw. Kanayo nagbirbirukan na iti matak tiladawan na. No kasta, saan mo pa'y nalipatan ni Mariel? Dahil tipod no, Alex. Kasano ang malipatam? No binigat mo't aming mingmingam tiladawan na. Gaputa jak kayat alipatan. Apay nga ron nga inyawid mo ni Christy. Gapulang iti sakit tinagam ko ka ni Mariel. No kasta, kaasilaang ni Christy. Gaputa us-usaram laeng. Kinapudno na. Masyanak matlaeng, bro. Kaya't ko asubadan tinalao sa panagayat nga ipagpakita kanyak ni Christy. Narigat asuruan ti puso. Uray anya ti aramidag. Saan ko malipatan ni Mariel? Tsaka mo, noon niya ti adday ti dayjay a babae. Ladawan manen ni Mariel, tikit kitaam? Christy, adda ka matgayam dita. Aging ga ka di ita. Kat ni Mariel pailaang tilinaon ti puso. Sorry. Adda lang amin nakaistorya kanyak itay. Nga damaro apost na, isuhan nalagip ko akinita. Saan mo asinong batan ti damdamagkan ka, Mario? Anya itayan ti damdamagam? Kunak, aging ga ka di ita. Kat ni Mariel pailaang tilinaon ti puso. Saan ba't nga ti kasta, Christy? Awan sa pulag kan ka. Kaputa, nalaos ti panagayat nga ipapariknam kanyak. Nasaya tamom day ta, Mario. Pangasim ko, mamat. Saan mo nga iparupa kanyak nga aging gaita kat ni Mariel pailaang ti adda iti puso kan panunot mo. Anya ka di ti mapaspasamak kan ka, iho. Saan mo ka di pa'y analipatan ni Mariel? Ha? Apay ka di adamdamagan nyo, mama. Nagipulong kanyak ni Christy anakita na ka. Akit kita tiladawan ni Mariel iti Facebook. Masaksaktan unay ni Christy. Masyanak matlang arod kan kwada. No saan mo matlaang amaayat? Nasaysaya at no isinamon. Kasladyak may turad ti makisinakin kwa na, mama. Diyak kayat napasakitan ni Christy. Gaputan lakasing singpet kanyak. No kasta nga rod. Saan ka kumamot nga agar aramid iti pakasairan na? Payan nyo, mama. Pilitak ti sana makaaramid iti pagsakitan tinakam ni Christy. Adda baro a post ni Mariel. Naghawidan dito Pilipinas. Kat agtrabaho gayam itay ti may sa akalatakan nga ospital. Talaga adinak pinagan ano iti panagawid na. Siguro, amunan nga nyawid ko ni Christy dito balay. Oh, kaya't ko ang makasao ni Mariel. Apay nga da ka dito eh. Kumusta kan, Mariel? Okay lang, Mat. Sika, kumusta kayon ka ni Christy? Nagawid ka gaya man. Ngam di mo man lang pakpakam mo kanyak. Anya pay lang aga po. Katadan sa balya ka dandan nam. Ure adda sa balya ka dindinak.
Sikapay lang tilinaon ti pusok, Mariel. Anya, apay nga rod anaaramid mo nga inyawid ni Kristi. Gapuday ti sakit tinagam ko iti papanaw mo. Nagkamaliak. Gaputaging gayta. Saan ka malipatan? Oray siyak, Mario. Nagkamaliak. Sa anak la ko man na nag-abroad. Gaputa iti kaadak ija abroad. Naamiris ko adyak kayam kabalan ang mapukaw ka. Aging gaita. Sikapay laang magtilinaon ti pusok. Mariel. Pakawanan na kumano nakaarami dagiti madi. Tsaka mo no kasano nga ornusan tati amin. Kaya't ko asikati makadinlak iti agnanayon. Kasano ni Kristi? Kasarita kiti nasayat. Ngam saan ko abiglaan? Inutak nga ipudno ken kuana ti amin. Asikapay laeng ti ay-ayatek. Nakaluto ka din ni Manang Doria? Wen, Ibagam nga rod tagid asaran. sa dino tinagkapuam. Anya ka di asaludsod dayta. Siyempre, iti trabaho. Sigurado ka? Wen. Kape ka di. Awan, agdamdamag aklaang ma. No kasta, nagkita kayon kan ni Mariel? Wen, mama. Dinanon ko iti pagtrabahuan na. Kat, kumusta mo tan ni Mariel? Naragsak ka di ita iti biyag na? Naamwak asyak pailaang ti ay-ayaten na. Kat pagbababaw yan na ti panangpano na kanyak. Anya nga ro ti desisyon mo ita? Magsindublianak ka ni Mariel, mama. Kasano ni Kristi? Inutag ka kasarita. Sigurado ang masaktan iti husto day jaya. Gaputan na laos ti panagayat nakan ka. Awan maaramidak, mama. Gaputan ni Mariel ti ay-ayatek. Kat jak kayat ang mapukaw kumanen. Amangan no adda kayat mo nga ibaga kanyak. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Kunak, amangan no adda kayat mo nga ibaga kanyak. Anya ko, ma? Mario, amok nga addan dito'y Pilipinas ni Mariel. No kasta, amom gaya man. Ay ayatam ka di payla ni Mariel. Maturog tan. Jak pa'y kayat pagsaritaan ta itaday ta apanag. Kayat ko ti aginana. Saan, Mario? Kayat ko nga itan ti panagsarita ta. Gaputa saan nga agtal na ti panunot ko. Amok, nagkita kayon. Kasano nga amom? No kasta, talaga nagkita kayo. Kuha. Pangaasim, Mario. Ibagam kanyak tipod no. Di na kun parigatan pahi. No isupay lang ti ay ayatem. Nasaysaya ta pumanaw akong dito'y balay mo. Sorry, Christy. Talaga adyak malipatan ni Mariel nga uray anya ti aramidag. Isupay lang kilinaon ti pusok nga ginggayta. Nagsakit, Mario. Nagsakit. Nga masapul nga aklunat ti kinapudno. Pakawanan na ko, ma, Christy. Saan ka nagkid daw iti pamakawan? Gaputasipod pa'y. Amukmat ani Mariel ti ay-ayatem. Nagbalinakla at nga. Amang namnama amayat nag. Di ka madanagan. Inton bigat matlaang. Pumanaw ako.
Sa dino ti papanam. Ag-abroad ak. Iti kasta, malipatan ka. Manang Doria, kaya't kung isublim amin nga inikat mo agamit ni Mariel. Agraman nagiti picture. Ha? Kaya't yu asawon, sir. Agawi din dito'y ni Ma'am Mariel. Wan Manang Doria. Ay, nasaya at mat, sir. Iso ti pudpud no aray na dito abalay. Kayat ko ni Ma'am Mariel ngam ni Ma'am Christy. Tapay man. Nasingsingpot ka din ni Mariel ngam ni Christy? Nasingpo da mo ngagpadpada, sir. Ngam nalaglag ang tiriknak kin ni Ma'am Mariel. Kastamat tiriknak, Manang Doria. Mas ayatom ni Ma'am Mariel ngam ni Ma'am Christy, sir. Wan Manang. Apay nga rod nga inyawid mo ni Ma'am Christy. Nagkamaliak. Kat, naitati pagbabawyak. Kaputan, napasaktak ni Christy. Sa dinungatan nga'y tinagturungan ni Ma'am Christy, sir. Nakunana kanyak nga agabroad ka no. Kaya't ko nga agawid ka ni Jipalay. Ha? Pimanawan ni Christy? Wan, Kunak man no inuta makasarita. amo na nga dakan iti Pilipinas. Saan mo't lang agtal na ti panunot na. Marik na namot lang siguro, asikapay lang ti ayatek. Kaasimat ni Christy. Amo na ti kinapudno. Isa naawat na ti sitwasyon. Saan mo't lang agtal na ti panunot na. Iso nga, nagdesisyon na pumanaw. Pakawanan na ko ma. No impilit ko iditi kayat ko, Mario. Saan ta na pagsaritaan da ita? Tinapatag, nagsublikan kanyak. Diyak kayat ang mapukaw kapay kanyak. Uray siyak, Mario. Diyak ton pulos umadayukan ka. Gaputasik ka tipiyag ko. Ingkarik iti bagik, ajak to ni palubos nga agsina kami kini Mariel. Gaputa na panagnakak iti bagik, nga isolang ti babae, nga ipitpitik ti pusok. Tuy pagayam mo, Mario. Agyaman akpagan Mario, iti dayto apakasaritaam. Dayta tay kunada apudno apanagayat, nga urean niya pa iti mapaspasamak, agsabat tulat ta ti dalan yo, ket ituloy yo, tinaputed nga ayan ayat yo. Isu ano maminsan, saan tayo basta agaramid iti desisyon, asaan tayo asigurado, iti kasta, awan to ti pagbabawian tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan ang Mario at taga Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musika, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.